Enn plezir retrouv ou pou prezantasion sa biltin la. Anou get ansam bann tit sa edision la. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn intervenir zordi gramatin dan sesion plenier trwaziem konferans Nasion Zini lor bann losean. Sef gouvernman finn pled pou enn kooperasion internasional ranforse an seki konsern lavenir losean. Ver ranforsman manier tret bann konplint dan bann lopital piblik, bann lotorite finn met dibout enn nouvo komite pou bann ka neglizans medikal. Biento pou osi met dibout enn biro Ombudsperson pou bann servis lasante. Touzour dan domenn lasante, Minister Lasante ansam avek biro l'OMS dan Moris finn fer akizision plizier medsinn. Bann medsinn ki pou servi sirtou pou tret diabet, malad leker ek kanser. Ek andeor nou bann frontier, dan Otris, 10 dimoun finn perdi lavi dan enn fiziyad. Sa finn arive dan enn lekol segonder. Madam, misie, bonswar. Konservasion biodiversite ek lekonomi bizin mars ansam, me kooperasion internasional indispansab, sirtou pou bann ti leta insiler. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn intervenir zordi gramatin dan sesion plenier trwaziem konferans Nasion Zini lor bann losean. Li dir ki losean konekte bann popilasion, me lavenir losean depann lor enn langazman presan pou bann aksion komin. Enn kontrandi depi Nice, Rishi Siratan ek Valérie Kali avek bann komanter Sylvana Paris-Mamon. Dan Port Lympia, kot pe fer konferans l'ONU lor bann osean, sef deta ek gouvernman pe pran laparol pou fer tann zot lavwa ek lavwa zot pei fas a lavenir losean. Sa mardi gramatin la, sef gouvernman morisien ti trwaziem intervenan pou pran laparol. Dr Navin Ramgoolam dir se enn konferans esansiel pou bann ti eta insiler, sirtou parski zot zone maritim depas larzman zot mas terestr. Lexplwatasion bann osean, li pa kapav fer o detriman konservasion. Premie Minis inn plede pou enn kooperasion internasional ranforse ek souteni. Moris inn reafirm osi so latasman a Konvansion Nasion Zini lor drwa lamer, lor trete haute mer ek a Pakt pou lavenir antan ki kad enn kooperasion mondial efikas. Mauritius has adopted an ambitious strategy to make the ocean economy one of the main pillars of our country's development. We want an integrated approach to all ocean-related activities, both onshore and offshore. This strategy includes a strong conservation component. Mauritius and the United Kingdom have just signed an agreement restoring Mauritian sovereignty over the Chagos Archipelago. We are committed to establishing a marine protected area around the archipelago, which has significant, very significant marine ecosystems and biodiversity. And we will solicit the expertise, those who have expertise in this area from the international arena. Mauritius will also adopt reforms that will enshrine the rights of nature in our constitutional framework. Marine ecosystems transcend all boundaries, demanding a coordinated international responses that harness multilateral institutions for knowledge sharing, for conservation coordination, and for resource mobilization. We call, therefore, for international cooperation in establishing knowledge networks on oceans. And we, in Mauritius, are setting up a faculty on ocean studies, which will contribute to promoting the ocean economy and the need for conservation, especially among SIDS. Li donk inportan ki zot tou ini an enn kominote oseanik mondial ki angaze pou enn transformasion ki pou garanti lavenir nou bann losean ek so bann pep. Premie zourne sesion plenier trwaziem konferans Nasion Zini lor bann losean finn fini yer swar avek enn foto fami, bann dirizan ki finn zwenn dan Nice otour Prezidan Emmanuel Macron ek Antonio Guterres, sekreter zeneral l'ONU. Plis ki enn foto, bann sef deta ek gouvernman finn afirm zot lintansion fer koz komin pou protez losean. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn fer enn pledwaye pou enn kooperasion internasional ranforse pou permet Lafrik protez so biodiversite. Ti pandan some Lafrik pou Losean dan Pale de Rwa Saad dan Nice, enn some koprezide par Emmanuel Macron ek Prinses Lalla Hasna, ki ti ape reprezant lerwa Mohamed VI Marok. Enn korespondans Rishi Siratan ek Valérie Kali avek bann komanter Migan Punapanaiken. Pale Rwa de Saad finn akeyir enn karantenn sef deta ek gouvernman kontinan afrikin, parmi Premie Minis Dr Navin Ramgoolam. Sa some Lafrik pou Losean la ti ena lobzektif ekout lavwa kontinan afrikin ki tousel zer plis ki 30 kilomet litoral ek ki so rises souvan sou-evalie ek sirexplwate. Lafrans, ki pe koprezid sa some la ansam avek Marok, finn asir Lafrik de so soutien ek soutien Linion Eropeenn dan proteksion so bann delo. La volonté de la France et de l'Europe est d'être des partenaires de confiance, tournés vers l'avenir, respectueux aussi de cette volonté qui est la vôtre, c'est-à-dire de pleinement récupérer la souveraineté, de protéger vos eaux et de permettre un développement harmonieux d'activités économiques indispensables. Sa soutien la, li indispensab pou fer losean enn pilie devlopman dirab. Premie Minis finn evok sa dan so diskour. Dr Navin Ramgoolam finn afirm so lintansion fasilit resers oseanografik dan enn fason ekolozik ek dirab ek pe pled pou enn ranforsman kooperasion internasional. Il faut avoir une stratégie géopolitique pour les océans. Il ne faut pas que chacun parle de son côté sans se mettre d'accord d'abord sur la stratégie qu'il faut adopter. C'est pourquoi c'est important. Premie Minis finn osi remersie Lazans Fransez Devlopman pou so lakonpagnman dan bann proze nou pei. Ek apre so intervansion azordi, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn zwenn minis Losean Kap Ver, finn koz lor model sa pei Atlantik la an seki konsern lenerzi renouvlab. Kap Ver depann antierman lor dilo desaline. Premie Minis finn invit minis Dos Santos vinn Moris ek minis Dos Santos finn solisit led Moris dan so kandidatir FAO. Dan domenn lasante, bann lotorite oule ranfors manier tret bann konplint dan bann lopital piblik, finn met dibout enn nouvo komite dedie a bann ka neglizans medikal an me dernie. Bizin osi kone ki bidze 2025-2026 prevwar kreasion enn biro Ombudsperson pou bann servis lasante. Plis detay avek David Kratchkumar. Bann ka prezime neglizans medikal lie a bann loperasion ek zinekolozi, sirtou maternite, zot plis frekan. Ototal, 35 dosie pe aktielman examine par nouvo Medical Negligence Committee. Ena bann ka depi 2017, ena plizier ka koumsa ki res in abeyance. Pa kone pou ki rezon. Puisque nou ena otan de ka, 35 ka, le comité doit mettre les bouchées doubles. Savedir, nou pran desizion dans un premier temps pou reyini de fwa par semenn, parski nou napa le gard sa backlog la. Nou oule donn satisfaksion o piblik. Miz an plas an me, sa nouvo komite la demark li avek ansien komite ki ti la par bann dele ki finn fixe pou tret bann ka. Nou pe fer nou lanket, nou. Nou pe etidie sa preliminary report, e seki nou pou fer, nou gagn drwa, nou kapav apel ninport ki ofisie, e lerla nou kapav mem apel le plaignant. Avan nou donn nou konklizion, sa komite la ena zis 15 zour pou soumet so rapor o Senior Chief Executive du ministère de la Santé. Enn biro de l'Ombudsperson pou bann servis de sante pou institie biento, enn instans indepandant ki pou marse plizoumwin de per avek sa nouvo komite la. Gouvernman inn trouv nesesite pou met enn ombudsman, setadir enn kelkin ki net, e tou sa bann ka ki nou pou fer. Parski pou ena boukou ka, ou pa pou pran tou ka amenn laba, li pou kouma dir, nwaye avek bann ka, me selman sa bann ka la, nou pou bizin process li atraver bann komite ki nou ena, and ultimately nou hand over the cases to Ombudsman ki li pou gete si vreman ena enn ka e ki aksion ki pou bizin pran. Paralelman, enn santenn de bann doleans exprime sak lane par piblik, zot trete an intern dan sak lopital. Nou res dan domenn lasante. Minister Lasante ansam avek biro l'OMS dan Moris finn fransi enn letap inportan dan akizision bann prodwi farmasetik. Enn lexersis dan kad program d'achat groupé des petits États insulaires d'Afrique. Bann vaksin ki pou servi sirtou pou tret diabet, malad leker ek kanser. Anou ekout Dokter Anne-Marie Ancia, li o mikro Lovina Sophie. Cette initiative permet effectivement, par exemple, si Maurice a déjà des firmes pharmaceutiques avec lesquelles elle travaille, mais qu'il y a des ruptures globales de certains approvisionnements, si ces médicaments qui sont en rupture globale sont présents dans la liste des médicaments avec lesquels Maurice a signé un long-term agreement, donc ils peuvent se procurer ces médicaments. C'est ce qu'ils ont fait, par exemple, sur le glucose 5 % cette fois-ci. Mais ce qui est important, c'est que ce genre d'initiative a déjà été essayé plusieurs fois par différents groupes de pays en Afrique, mais que c'est la première fois qu'une initiative de ce genre résulte en des médicaments qui arrivent effectivement dans certains pays d'Afrique. Et donc là, il y a déjà trois pays, les Seychelles, les Comores et Maurice, qui ont reçu certains médicaments. Nou koz aster la reform pansion vieyes a 65 an. Sak metie ena bann kondision travay spesifik. Kapasite exers sertin metie ek osi performans sanze avek laz. Zisteman, nou finn interes nou a de aktivite profesionel dan sekter konstriksion ek transpor. Cynthia Moutou ek so lekip finn zwenn enn mason ek enn sofer bis. Anou get sa ansam. Vikash Malou travay dan konstriksion depi preski 35 an. Me zordi, a 51 an, li nepli ena mem lenerzi. Laz ki mo'nn arive la, mo diabetik, mo gagn tansion, mo gagn bann problem lerin. Lekor pa res parey. Avek laz, nou pa kapav, dizon, fer koumsi mo bizin sarye blok, mo bizin, sipa, pe lev sima, krepi. Anfin, travay la, li deza dir mem, me selman, li demann boukou zefor. Pe inport kalite letan, li reponn touzour prezan lor bann santie. Bizin travay dan soley pandan lete, dan gro soley, parfwa lapli, dan bann lapli toransiel, nou pa kapav travay, nou bizin retourn lakaz. E pena bann lezot sours de reveni kot nou gagn lapey. Savedir nou travay zordi gramatin pou nou manze tan. Zour an zour nou vinn vie, nou pa vinn zenn. Ariv 60 an, pa kapav mem resi, ena dimoun zot abandone avan 60 an. Enn lot metie avek lot konpetans, se sofer bis. Krishen ena 24 an de metie e so zourne travay koumanse bien boner. 24 an servis, trwa kar zour, leve pli boner ki kapav. 2h30 bizin leve, 3h40 mo rant travay, mo roul bis mo al Henrietta, premie vwayaz mo fer 4h05 demare. Sa mem premie bis demare dan Moris sa. Sofer, li responsab sekirite bann dimoun ki li transporte, me avek laz, bann reflex pa parey. Li pou bien difisil pou enn travayer sofer, kontroler, bien, bien difisil. Parski ler mwa, mo gagn 55 an, mo lekor finn koumans kraze, mo lizie finn koumans abime. Aster zour an zour, larout pli danze, pli bloke, pli boukou transpor lor sime. Sa metie la bizin donk ena konsantrasion ek pridans pou enn kondwit sir ek respektiez kod de larout. Se enn desizion bidzeter ki pe provok bann reaksion. Nou pe koz la gratwite bann letid siperyer ki biento napa pou aplikab pou bann etidian part-time dan bann etablisman piblik. Free Tertiary Education Scheme ti met dibout an 2019 ek sa finn permet plizier Morisien repran zot bann letid san fre skoler, me fas a bann kontrint ekonomik, gouvernman finn bizin revwar so stratezi. Nou fer lepwin avek Annabelle Volbert. Pou sak seremoni diplom, se enn gran moman lemosion. Bann etidian ek bann paran reyni dan enn lasal bien ranpli pou selebre enn letap inportan dan lavi akademik enn etidian. Apre plizier lane zefor, sakrifis ek perseverans, sa bann nouvo diplome la pe rekolte fri zot langazman. Pou boukou bann etidian, li ti ase difisil pou zongle ant zot lavi profesionel ek zot lavi personel. E mo'nn swazir pou fer le de anmemtan, parski mo anvi pou mo finans mo kour mwamem. E anplis ki mo gagn enn experyans anmemtan, ki sa ed mwa dan mo kour pou mo pli avanse. Ledikasion tersier dan Moris pe fransi enn nouvo kap, lafin Free Tertiary Education Scheme pou bann etidian part-time. Se an 2019 ki ti met sa dispozitif la anplas pou ed bann etidian ki ti pe inskrir zot pou premie fwa dan enn etablisman piblik pou benefisie bann fre skolarite gratwi. Heureusement qu'on l'a déjà terminé parce que ça n'allait pas être possible pour moi, parce que la vie est très chère en ce moment, donc heureusement qu'il y avait cette option-là avant. Mem si sa desizion la, li pe provok boukou reaksion, o nivo bann otorite, zot prezant li kouma enn mezir ki neseser pou prezerv stabilite ekonomik nou pei ek soutenir enn vizion devlopman dirab. Bann zelev ki pe deza swiv kour, zot pou kontigne benefisie de la gratwite. Bann etidian ki finn inskrir zot part-time, full-time, zot pou kontigne benefisie de la gratwite ziska ki zot terminn zot kour dan letan ki'nn alwe. Bann nouvo etidian ki pou vinn etidie a tan parsiel ki pe travay, nou pe demann zot, anou fer enn zes pou ed lepei. Nou, nou pou get enn kout kouma nou kapav travay de nou kote osi, pou ki nou kapav soulaz sa bann etidian la. Sertin bann institision prevwar bann alternatif pou ed bann etidian ki ena difikilte pou pey zot letid. Ena pa mal de bann scholarship scheme, parski nou realize ki nou kapav ena sertin bann etidian ki dan le bezwin e zot pa pou kapav finans zot letid. E nou ena pa mal de bann konpagni ki sponsor bann etidian ki dan le bezwin e mo swete ki nou ena de pli an pli bann konpagni ki kapav aport zot led a bann etidian. Bizin rapel ki mem si bann letid li ti gratwi pou sertin kategori etidian, sa bann etidian la ti bizin kanmem pey bann fre administratif toulezan ki ti tourn otour 10 000 roupi. Laba deor, omwin 10 dimoun finn perdi lavi dan enn fiziyad an Otris azordi. Sa insidan la finn arive dan enn lekol segonder. Sispe la ena 22 an, dapre lapolis. Li finn azir tousel. Ek dan Mexik finn sezi pre 42 tonn metanfetaminn, enn valer plis ki 50 milion dolar. Finn sezi sa ladrog la dan bann laboratwar ladrog ilegal. Se enn de bann sezi pli inportan ziska ler dan Mexik. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, se fo antisiklonn dan sides Maskaregn pe fer sirkil bann alize modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver azordi aswar avek bann lapli okazionel, sirtou lor bann oter, bann lezot niaz depi lest pou okazionn bann lapli dime dan lest, lesid ek lor plato santral. Ayer letan pou mi kouver, lamer pou move andeor prizon avek bann vag 2 met 50, bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon lest ek lesid zot dekonseye. Mare ot dime 0h01 ek 13h34, mare bas 18h15 ek dime 6h57, soley pou leve dime gramatin 6h41. Pwin final a sa edision la, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Enn gran mersi osi a antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien. Bonn sware.